Scusate, io vorrei un'informazione. Scusate, Ditemi. ma tenete figli? No. Facite la rete. Ti pare? Guardate. Prego, dite, dite. Buongiorno. Scusate, tenete i figli? No. E facete la rete che lui ci fa mamma no, facete la rete. Mamma lo fa, ma che ne sai? Non ho capito, una vita. Scusate, Chi è? ma voi figli non tenete? Ma perché i figli questa lo sanno, scusa. Guardate. 7 mesi. Pure la Facite la rete. Scusate, beh. Ma come? Non tiene figli, ma sempre la rete. Dite. Scusate, io sono disoccupato Prego. e sono venuto per il sussidio. Ah, per il sussidio, e qual è il problema? Prima dove lavoravate? Non ho mai lavorato. Mai lavorato. Ma ecco voi questo sussidio, scusate. Voi siete un non occupato, non siete un disoccupato. Per lo Stato, lei è un non occupato. Scusate, io sono disoccupato, io tengo i figli, tengo i problemi e ai Ma voi che non la ma ci capite, ma voi non avete mai faticato, cioè, E che per, significa? Non per lo faticato. Stato, per lo Stato la disoccupazione, quando qualcuno ha lavorato e noi diamo un sussidio. Ma voi non avete mai faticato, quindi siete una persona non occupata per lo Stato. Ma per un momento sono Scusate, disoccupato. signor, chi se non ha mai fatto a scuola? Ma chi si occupa di questo, signore qua? Eh sì, Ah, io eh. ho fatto sempre a scuola. Ah, e beh, che volete parlare con me allora? Sì. Va, e poi vi spiego subito, facile fare. Per lo Stato i disoccupati esistono, ma i non occupati per lo Stato non esistono, quindi non hanno diritto al sussidio. Ma voi non sapete manco parlare. Ma chi va mi sa loco dritto? Mamma mia, com'è bella la figlia mia, com'è intelligente. Mua. Vabbè, dai, va. Scusate, ma bella palera, qua con mamma fa, va mamma bene, mangia. va bene, Pasquale, va bene, voglio tornare amica, scusate. Scusate, Voi scusate. siete non occupati per lo Scusate, Stato, quindi voi non avete diritto a Ah, ma mangia. Scusate, Dici. papà non ha fatto a scuola adesso, parlate con me. Ma allora, io ho detto, poiché vostro padre Sì. non ha mai lavorato, voi per lo Stato non esistete. Scusate, me lo potete ripetere ad alta voce? E mo vi ripeto un'altra volta. Per lo Stato, voi siete non occupati, quindi voi non esistete alta voce. Avete capito? Sì, signore, Sì. Scusate, poiché non esistiamo, ma perché ci arrivano queste carte alla Gestline? Questo è un altro problema. Arrivederci. Com'è intelligente la figlia. Arrivederci, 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 arrivederci. Va bene, va bene. Mamma mia. Scusate amico, Dite. mi sto fanno favore. Mi potete prestare se creatura? Come? Visto che i figli non ne tengo, si mi fanno sempre A disposizione, ma io mi affitto però. Mi affittate. Ma minimo 25 euro a testa. 25 euro. Ma voi aspettate che mi danno il sussidio, poi... Scusate, ma siete non occupato o un disoccupato? Senza offese, sono un disoccupato. Allora a disposizione, guagliù, si mangia. Bellissima, Prego, vai. andate. Andiamo, come si voglio Scusate amico, ma voi tenete i figli? Ma la già Ma la già ma io che c'è tanto la mano i figli, eh?